Wel, nos o dda gyfeillion, croeso cynnes iawn i chi i'r drwm. Mae gyda ni noson ddifur o'ch blaenau chi. Gynta, dwi eisiau sicrhau bod yr offer cyfieithu yn gweithio i bawb. Anybody who requires simultaneous translation, if you could indicate that you've got a headset, ydy yn gweithio yw'r cam nesaf. So if you just pop them in, great, terrific. Some people wear them above the head. That's not a look I'd recommend. But it's up to you. Felly, os ydy pawb yn barod, dyna ni, gwych iawn. Wel, croeso cynnes iawn i chi gyd noson yng nghwmni Iestyn Tyne, a Simi ac Elis, ac yn edrych ymlaen at y perfformiad. Ond chi'n gweld y ddelwedd sydd yn gefnlen i'r gwaith yma sydd wedi ysbrydoli Iestyn i fynd ati i gyfansoddi yr album yma gyda'r gyd gerddorion. Wrth gwrs, mae'r ffotograff Geoff Charles o Carneddog a Catrin Griffith yn edrych dros y bryniau pell wrth baratoi i ymadael a'i cartre i fferm fynyddig yn un o ddelweddau mwyaf eiconig y Gymru Gymraeg. Ac ar wahân i amgylchiadau trasig, sefyllfa'r cymeriadau o'i fewn, mae'r llun wedi dod i gynrychioli dirywiad, ffordd o fyw, iaith a diwylliant yng nghefn gwlad Cymru. Fel dwi'n gweud, mae wedi ysbrydoli Iestyn i ymchwilio ac i greu ac i roi i ni album y cysyniadol newydd yma. Ond gair am Iestyn yn y lle cyntaf. Fe fagwyd Iestyn yn llun, mae bellach yn byw yn ardal Caernarfon. Mae'n llenor, yn gerddor, yn gyfieithydd ac yn artist. Mae'n gyd sylfaenydd a chyd olygydd cyhoeddiadau'r stamp, tŷ cyhoeddi Cymraeg annibynnol, gwirfoddol a chydweithredol. Mae wedi perfformio i waith ledled Cymru a thu hwnt gan gynnwys rhannu gwaith yn Ne America, Asia, Ewrop ac Africa. Fe enillodd goron Eisteddfod yr Urdd yn 2016 a'r Gader yn 2019. Fe yw y cyntaf ac yn un o ddau yn unig i gyflawni y gamp honno. Rhwng 2019 a 2023, Iestyn oedd bardd preswyl cyntaf yr Eisteddfod Genedlaethol. Wedyn gyda Leo Drayton, roedd yn awdur Robin, y nofel, yng nghyfres y 5 o nofelau i oedolion ifanc, ac mae'n gyd olygydd Welsh plural, y gyfrol o ysgrifau am ddyfodol Cymru. Cyhoeddodd i gasgliad diweddara o farddoniaeth stafelloedd amenodol yn ddiweddar, ac fe gyrraeddodd honno restr fer gwobr llyfr y flwyddyn yn 2022, a chyhoeddwyd trosiad o'r casgliad hwnnw yn Specified Spaces yn ddiweddar. Mae waith wedi gyfieithu i nifer o ieithoedd pellach gan gynnwys Gwyddeleg, Almaeneg, Hwnghareg, Malayalam, Groeg, Twrceg ac eraill. Ei bamffled diweddara o gerddi yw Dysgu Nofio, ac mae'n un o gymrydorion Cymru y dyfodol 2023-25. Ac yn 2024, fe'i penodwyd yn fardd y dre cyntaf Caernarfon. Felly prysur, dwi'n meddwl, yn un o'r ansoddeiriau sydd yn dod i'r meddwl, ond hefyd creadigol dros ben. Wel, heno, mae Iestyn a'i gyd gerddorion Simi Singh ar y ffidil ac Elias Darby ar y gitar yn mynd i berfformio yn fyw yr album a rhannu ambell i beth arall gyda ni. Felly anewch chi, plis, rhoi croeso cynnes iawn i Iestyn, Simi ac Elis. Diolch.
Mor fwyn i'w rhodio'r lethrau crin na'r unigeddau llonydd, ymhell o dwrfa mir I byd, hawdd anghofio yno I gyd. Mae'n dawel yn y mynydd, mor dyner yw yr aweledd feisi ymrig y gweinydd, lle nad oes neb yn tynnu'n groes, nac undyn byw I beri loes. Mae heddwch yn y mynydd, mae natur yno wrth ei bod, tan ryd a gwlith y wawrdydd, ac adar brithion llon I can, rhwng gleision frwyn ac eithyn man. Mae'n nefoedd yn y mynydd. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am fod yma heno. Ar gyfer perfformiad yma o album cysyniadol Carneddi, rhyw ddelwedd sydd wedi bod yno yn ymwybyddiaeth I ers blynyddoedd, a mae hwn yn brosiect dwi wedi bod eisiau gwneud ers amser hir hefyd felly. Mae gen un o ddelweddau eiconig Cymru, sef Salem gan Cyrno Fosbyr, album cysyniadol gan Endaf Emlyn. Ac o'n I wastad yn meddwl, mae'r llun yma hefyd yn haeddu ymateb creadigol iddo fe hefyd. Hynny ydi ymateb celfyddydol I gelfyddyd Geoff Charles I hun ar weledigaeth gafodd o pan nath o fyny ar y diwrnod hwnnw o Fedi 1945, union 40 mlynedd yn ôl, dilyn y llwybr Carregog garw I fyny ac I fyny o bentra Nantmor. Mae dal y foment yma. A dwi wastad yn cwestiynnu'n hyn am y llun yma, a'r llun eraill dynodd o ar y diwrnod hwnnw, a ddylwn I fod yn sbio, a ddyla fo fod wedi tynnu'r llun o gwbl. Oherwydd wrth gwrs, mae mor ddirdynol, mae'n gymaint o wewyr yma, a mi sonni rhywun, mae cefndir yna wrth fynd ymlaen. Mae'n rhaid chydig o gefndir i'r beth ydych chi'n newydd glwad. Oedd yr alaw gyntaf, alaw o'r enw Bedd Gelert oedd hwnna. Dwi alaw draddodiadol, a dwi wrth y modd efo oherwydd mae'n rhyw alaw sydd heb ddechrau na chanol na diwedd, mae'n jyst yn dirwyn rownd I hun ac yn ailgychwyn ac yn rhyw... felly, oedd Eli Straeon, chwarae teg, mae wedi muno fyny am y tro cyntaf heno. Gafon ni lot o hwyl yn trio dysgu hwnna a gweithio allan lle oedd y dechrau ar diwedd. Ond, mae cymaint o'r alawon, yr hen alawon gwerin yma, efo enwa llefydd anyn nhw. Ac dyna mewn ffordd un o'r pethau nath denu fi at y syniad yn gwneud album cysyniadol efo'r caneuon gwerin yma, yr alawon ffidil, y cerddoriaeth traddodiadol yma. Mae'n perthyn mor agos i'r dirwedd o'n cwmpas ni. Mae'n cael ei enwi ar ôl tirffurfiau penodol, pentrefi, digwyddiadau. Ac felly, oedd gweu'r ddau beth yna at ei gilydd yn teimlo reit naturiol. A wedyn, yn y mynydd, geiriau, gwallter llyfni oedd rhywnia. Gwallter llyfni yn gyfaill mawr I Carneddog yn enwedig yn mlynyddoedd olau oes. Oedd o'n far gwlad, oedd o'n gerddor, oedd o'n un o'r pobl oedd y gwmpas adag sefydlu Plaid Cymru, union ganrif yn ôl felly. A dwi'n mynd I sôn y fama wrth reswm dwi wedi ymateb yn gredigol i'r llun yma. Mae yna sawl un o'mlaen I wedi gwneud y gwaith caib a rhaw pwysig yna, yr ymchwil wedi creu gweithiau ysgolheigaidd pwysig. A dwi'n falch iawn bod blwyddyn yma, blwyddyn Owen Hughes hefo ni, oherwydd yn ei gyfrol ei gyfrol wych o diflanedig fyd, sydd yn cynnwys gohebiaeth Carneddog a gwallter llyfni, y desi o hyd i'r casgliad bach yma o gerddi gwallter gafodd ei gyrru at Carneddog i'w gyhoeddi yn yr Herald Cymraeg yn ei golof no y manion o'r mynydd. Felly oedd yn y mynydd yn un o'r cerddi hynny. Felly hefyd, y Carneddi di hon ddim ar yr album. Mynd I fod yn darllen ambell I beth ychwanegol heno sydd ddim ar yr album. Da chi'n cael chydig o bonus material. Ond dwi'n meddwl,
Mae cerddi Gwaller Llyfni'n wych, maen nhw'n well na cerddi Carneddog, dweud y gwir, ond dwi'n meddwl hefyd bod ei gerddi fo'n dangos faint o ganwr oedd o. Mae gerddi fo'n benthyg ei hunan yn rhwydd iawn i gerddoriaeth, felly, a mae'n siŵr bod hynny ddim yn syndod. Felly, mae adran gyntaf'r album yn peintio'r darlun os liciwch chi, pentre Bedd Gelert yma yna. Yn y mynydd, cyfansoddwyd gan Gwaller yn dilyn ymweliad ar Carneddi, oedd o'n ymwelydd oedd wrth i fodd yn dod i'r Carneddi at Catrin a Carneddog a'i mab Hywel. A mae'r Carneddi yn dilyn yn yr un patrwm yn ffordd, rhyw foliant i'r Carneddi. Yr hydref blin yn blingo'r coed, hyd oror yr Eryri, ond wrth y tan, chwedl a chan a glywir o'r Carneddi. Ta lluan gwyna yn y cwm, a'i dolef ddifri, ond cri nid oes na garw loes ar aelwyd y Carneddi. Ac adar gwyllt y creigiau cerdd, mewn drycyn yn ei cynni, ond ar ei rawd caint wenau ffawd dan fondo y Carneddi. Ar draws y byd rhoi sinau dro o lannau'r lyfndeg lyfni, ond cefais glwyd a digon o fwyd tan gronglwyd y Carneddi. Mae Hywel di gael praidd i dad a mondo'i ffyddlon gorgi, oddi ar y clos bob gyda'r nos yn dychwel i'r Carneddi. Y fwyn wraig lawen lond i lle, a'i gwenau yn on gweini, does ail i hon gymhares lon, brenhines y Carneddi. Ac yntau'r gŵr yn frwd i fryd, a'i enaid yn llawn ynni, chwilotwr mad hen greiriau glad, Carneddog y Carneddi. O dwrf y byd ymhell o'r dref, yng nghesail y clogwyni, pan ddelo'r haf a'i hunom braf, ail nefoedd y Carneddi. Wel, tro dwytha o'n i yn perfformio yn y stafell hon, mi roedd hi'n unos gwerin dan drefniant Radio Cymru, a mi gafon ni'r fraint o ysbeilio rhywfaint ar gasgliad helaeth Meredydd Evans a Phyllis Cinni. Dwi'n falch iawn o weld y luned yma. Ac ar y noson honno, dweud y gwir, nath y syniad dechrau ffurfio y gallwn ni falle rhoi rhyw album cysyniadol gwerinol at ei gilydd. Ac un o'r olawon ddoes ar ei thraws y noson honno oedd marchnad Penmorfa. Mae hefyd yn cael ei adnabod fel croeso'r wenynnen, ond oedd y diddordeb gen i y marchnad Penmorfa wrth gwrs. Un o'r marchnadoedd a ffeiriau y bydda Carneddog a Hywel yn gyfarwydd iawn â nhw, lle byddan nhw'n mynd. Mae'n siŵr gen i gasglu hanesion difyr ar gyfer colofn Manion o'r Mynydd. Mae yna hanes hefyd am Carneddog yn clywed rhywun yn marchnad Penmorfa yn canu un o'i gerddi fo ac yn gwerthu i gerdd o heb i ganiatad o. Felly mae marchnad Penmorfa efo cysylltiad mewn mwy nag un ffordd. Ond oedd y teithiau yma i hel newyddion yn beth cyffredin. A dwi'n dilyn hwnno fo alaw nes i gyfansoddi fy hun, sef taith i Bwllheli, oherwydd ar y dydd Iau cyn diflaniad Hywel Wyn, mi ath o ar daith i Bwllheli.
Mae tirwedd y Carneddi yn dirwedd byw iawn, dwi'n meddwl. Mae'n dirwedd dwys iawn. Mae'n lawer wedi mynd ymlaen yna ac yn mynd ymlaen yna. Mae o'n ardal fynyddig, arw a garwedd ydy yna'r prif bethau sy'n nodweddu'r llun. Mae amaethu yno yn beth anodd. A yn y llun yma, wrth gwrs, da ni'n gweld rhywbeth sydd yn arwyddo sawl diwedd, a dwi'n meddwl gafodd hynny i nodi a'i weld yn y llun yma bod yna sawl beth yn dod i ben, felly. Wrth gwrs, pethau eraill oedd yn dod i ben yn y cyfnod yma, oedd y byd i gyd yn wahanol, oedd diwedd yr ail ryfel byd newydd fod, lly. Hefyd, dwi'n meddwl, mae ffaith bod hi'n agosau at ddiwedd ha, a bod y cynaeafu newydd digwydd yn y Carneddi, wrth gwrs. A mi ysgrifennodd Carneddog englyn pan oedd yn edrych allan o dy blaen y tŷ yn ystod mis Gorffennaf 1945. Ac os ewch chi byth fyny i'r Carneddi, mae o yn ychal i fyny ar ochr yr allt, a da chi'n gweld y bae porthmadog i gyd, a'r holl dir yn rhedeg i lawr at y môr o'r cyfeiriad yna, a lethrau Moel hebog. Ac oedd o'n gweld o fanno, o bell, y cymdogion i gyd wrthi ar y cynhau gwair. Felly, o gwmpas yr englyn yna wedyn nes i gyfansoddi darn o'r enw yr adlodd ac ychwanegu rhywfaint o fy ngeiriau fy hun. Ond mae'n dechrau efo'r englyn. Am degwch fy nghymdogaeth y soniaf, ei swinion sydd odiaeth, hilir gweir gloddiau helaeth o glws drem, hyd y glas draeth. Y gwair sydd wedi gario a bendill dan y bondo. Mi ddaw y glaw i'r ceiau glan yn fan mae'n hydref heno. Y minaeth o'r crymanau a'r air fy hyd yr erwain. Y mwydro does a chwimder dyr a bladur yn y bloda. Os yw hi'n llonydd ar ysgwydd noeth y mynydd, mae'r haf yn glaf a daw i gliw rhyw
ddiliw ar ei ddoniau, a'r llwybr at y lethrau sy'n cymell yn fy nghanol, a dyw I hun sy'n gadael dor ar agor fwy y creigiau. Gwair sydd wedi gario a bendith dan y bondo, mi ddaw y glaw i'r ceiau glan yn fan, mae'n hydref heno, y mi naeth o'r crymanau a rai fi hyd yr erwan, y mwydro doeth a chwimder dyr a bladur yn y blodau. Na I jyst cyflwyno y cerddorion yn iawn tra bod wrthi. Ar gitar, Elis Darby o'r Felin Heli. Ac ar y ffidil, Simi Singh o Land y Bia. Felly, mae'n ddechrau Awst, a mae'n gynhau gwair fel da ni wedi I ddallt o'r siaced dwytha yna. Ond ar fore y 3 Awst 1945, mae Hywelwyn, mab Carneddog a Catrin yn ymadael a ffermdir Carneddi am y tro cyntaf. Y tro ola, sori. Yn hwyrach yn noson honno, os mae'n siŵr ddim rhaid I mi adladrodd yr hanes trist, maen nhw'n canfod corff Hywelwyn yn llun dinas. Ond mwyn cyrraedd llun dinas o'r Carneddi, mi fydda fo wedi gorfod croesi copa Moel y Dyniewyd, sef y bryn, y copa bychan y mae y Carneddi yn ei chesal, os liciwch chi. Felly. Mae'r dirwedd yna, fel dwi'n dweud, mae'n arw. Nes I benderfynu rhoi'r set bach yma law yn at ei gilydd ar gyfer y dirwedd yna. Nes I ddechrau hefo y dydd cyntaf o Awst, neu'r cyntaf ddydd Awst. Mae hon yn fersiwn o'r alaw gyfarwydd honno, allan o lawysgrif y ffidlwr John Thomas. Wedi chofnodi fel the first day of August, ac achos bod I chydig bach yn wahanol i'r dydd cyntaf Awst, dwi wedi galw hi'n y cyntaf ddydd o Awst. Ac yna, un o'n nghymysyddiadau I ydy'r ala wedyn, sef Moel y Dyniewyd. Felly, yr cyntaf ddydd o Awst a Moel y Dyniewyd.
Olaf i weld Hywel Wyn yn y Carneddi ydy pladurwr o'r enw John Jones. A mae'n cael sgwrs sydyn hefo Hywel ar ben y grisia yn ffermdir Carneddi. A mae'r pladurwr yma'n ail ymddangos. Mi sôn i chydig am wrth a'i gwaith hi yn y Carneddi ymellach ymlaen. Mae'r un pladurwr yn codi ben, felly'n amlwg oedd o'n ymwelydd ar Carneddi adeg y cynheuaf. Eto, yn dod nôl at y ffaith bod hi'n ganol y cynheuaf gwair. Felly nes i ddefnyddio'r hen alw, mae cainc y medelwr. Wrth gwrs, y medelwr yn air eitha amwys yn y cyd-destun yma. A wedyn, dwi'n canu cywydd, ar enw cywydd y dŵr. A eto dwi'n meddwl, dwi'n gan mynegu fy niolch i bleddyn eto fama fod mae'r gefnogol ar hyd y ffordd wrth roi'r gwaith yma at ei gilydd, yn enwedig pan ni'n dechrau sôn am y peth ac am rannu, yn enwedig darlith nathoch chi yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Llanrwst yn 2019. Oedd falle'n bwrw chydig amheuaeth ar yr rheithfarn ar farwolaeth Hywel Wyn, hynny ydi bod o wedi mynd i'r dŵr ei hun pan oedd yn gymysglyd i feddwl felly. Felly mae cywydd y dŵr yn rhyw gyffwrdd ar hynny. Felly, cainc y medelwr a chywydd y dŵr. Y dŵr oer o wydyr arian, y dŵr mawr, y dwndwr mawr. Dŵr a chyr, dŵr i achau, dŵr i lenwi'r dorlanau. Y dŵr hen, dŵr yr enaid, rhydau bach y dŵr di bai,
chau, dŵr I lenwi'r dorlannau. Dŵr gwelwi, dŵr o'r galar, lliwiau cydd, dŵr colli car, dŵr llafnoeth, dŵr y llyfnhau, dŵr o'r nadyn diwrnodau. Diolch yn fawr I chi. Mae yna lawer o chwedloniaeth yn perthyn I Llun Dinas. A nes I dynnu chydig ar chwedl y crythor du yma yma. Mae yna hen alaw i'r crwth o'r enw Digan y crythor du. Dwi wedi chymryd ti a newid fymryn arni hi. Ond yn ôl Edward Llwyd yn yr ail ganrif ar 15 ar lan Llyn Dinas y claddwyd y crythor du a'i was. Oedden nhw'n teithio drwy Eryri I Fedd Gelert I glera un Gaea a cael ei dal yn yr eira. Ac yno claddwyd nhw, yn debyg. Felly ni'n gweld yr alaw alarnadus yma yn gweddu I stori Hywel. Dyna sy'n ei ddweud, dwi'n meddwl, am Digan y crythor du. Ar y noson honno, tua 11 nos, mi eithpwyd i'r Carneddi I
Rwy'n gwybod i Catrin a Carneddog Richard Griffith bod i mab nhw wedi i ddarganfod. Ac wrth gwrs, mae'n anodd am gyffred graddfa'r golled yna. Fwy fyth o gofio bod sawl un o'i plant nhw wedi mynd o flaen Hywelwyn. Ac mae Hywelwyn oedd yn ei galluogi nhw i aros yn y Carneddi fo, oedd wedi aros adre ac wedi bod yn cynorthwyo ac yn ymeithu'r tir. Welodd Carneddog mo gorff i fab, fydd o ddim yn yr angladd chwaith, ond mi oedd na nodyn yn yr Herald Cymraeg. Mi nath o ildio colofn manion o'r mynydd yn fuan wedi hynny, felly yn methu parhau ar gwaith hwnnw chwaith. A nes i dodi fatha un llinell allan o hwnna, yn dweud, mae yma le rhyfedd hebddo, roedd yn garedig iawn wrthym. Mae yma le rhyfedd hebddo. Chwerw i mir, chwarae mig, heno, hyderwau unig, lle nad wyt yn llun dy dad, i gweirio'r pridd o gariad. Hyll yw'r ffaith a phell yw'r ffydd, hyll iawn dy weld mor llonydd. Hywelwyn mor welw wyt, bregus arswydus ydwyt. Ein Duw, dyrod i'w dad mwyaf ei un dymuniad, hawlio awr a Hywelwyn, y byd dron heibio wedyn. Fel nes I sôn, mi ath Geoff Charles hefo John Roberts Williams I fyny I dynnu y llun yma. Rai wythnosa wedyn, rhyw 5-6 wsos wedyn, pam oedd y ddau ohonyn nhw yn paratoi ymadael am y tro ola ar tir yma. Oedd nhw wedi nabod cyhyd. Fferm oedd Cendeidia Carneddog wedi I amaethu o'i flaen o, felly oedd nhw'n nabod dim arall. Ac eto, pan ddoth Richard, y mab hynna, yr unig fab, yr unig blentyn oedd wedi groesi yn ei ôl i'r Carneddi yn dilyn marwolaeth I frawd, mi welodd o'n reit fuan nad oedd na obaith iddyn nhw aros yno yn ddi anffawd, ac felly symud draw at efo I hincli ddiwydiannol yn Lloegr fu hanes y ddau yma. Ac, fel ni'n dweud, mi ath John Roberts Williams a Geoff Charles yno I anfarwoli'r foment yn y llun yma a'r lluniau eraill na o'n i'n sôn amdanyn nhw sydd bron yn teimlo fel busnesu a rhywbeth da ni'n mi fod I weld. Mae nhw'n lyniau bregus, garw o'r ddau ohonyn nhw. Y distryw yma felly. A mi roddodd John Roberts Williams y pennawd anfarwol uwchlaw'r llun sydd wedi enwogi y peth yn fwy lle, rwy'n edrych dros y bryniau pell, sef y llinell o emyn pan ti'n cael un. Oedd yn gwybod be oedd yn neud yn gwneud hynny lle, newyddiadurwr oedd o. Ac oedd yn gwybod bod y llun yma'n cynrychioli mwy na'r stori drist yma, yr cymeriadau unigol. Oedd yn rhywbeth oedd yn gweld fel patrwm. Oedd yn gweld o fel diwedd, ffordd o fyw, y gweithgarwch llenyddol, diwylliannol, y bardd gwerinol, digoleg yma ar Ulwyd y Carneddi, a dirywiad pethau eraill fel crefydd hefyd ar iaith. Felly, dwi'n mynd I ganu chydig o yr emyn honno. A mae'r alaw yn dod o lawsgrif salmau Edward Prys. So mae'n alaw gynnar iawn. Mae'n eith hon apelio'n fawr at ei. Felly rwy'n edrych dros y bryniau pell. Rwy'n edrych dros y bryniau pell, amdanat bob yn awr.
O tyrd fan wylyd mae'n hwyrhau am hael bron mynd i lawr. Per Eryri nwydd mewn anial dir yn crwydro yma thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti yn adgerchel. Feddar fi blas, feddar fi chwant at holl bwysau'r byd. Nid oes ond gwagedd heb ddim trai yn rhedeg drwyddo'i gyd. Rwy'n edrych dros y bryniau pell amdanat bob yn awr. O tyrd fan wylyd mae'n hwyrhau am hael bron mynd i lawr. Mi gydiodd darlun yn ychymig pobl. Mi sgwynwyd llawer amdano fo. Ac un o'r rhai ymatebodd yn bersonol iawn oedd William Oerddwr. Wil Oerddwr. Mae'r Oerddwr yn fferm sydd ar y lethrau gyferbyn ar Carnedddi. Da chi'n gallu gweld, wel, dim bellach oherwydd bod y coed di tyfu gymaint, ond mae talcan gwyn Oerddwr a Carneddi'n yn wynebu gilydd. A dwi'n licio meddwl am y ddau fardd amaethwr yn sbio allan ac yn meddwl am ei gilydd. Ymadawiad Carneddog. Mae'n resyn gweld Carneddog a Catrin yn troi cefn ar Gymru, heb fawrobaeth am ddod yn ôl drachefn, a'r llyfrau gasglodd ar ei hynt a'r wasgar yn y pedwar gwynt. Mi welais lwyth o'i lyfrau mewn berfan mynd i ffwrdd, a'r bardd a'r ddau benelin bron wylo wrth y bwrdd, a Catrin wedi mynd ar ffo o'r golwg rhag i weled o. Carneddi wedi werthu y ceiau gwair a'r coed, a carn yn mynd i Loegar dros 40 oed. A phrofedigaeth fawr oedd hyn bron newydd golli Hywelwyn. Roedd gadael hen gynefin lle bu'r hen deulu cyd yn drwm i Carn a Catrin a throi i bellta'r byd, a'r ddau ers amser maith a hir heb fod ryn cam oddi ar y tir. Bydd chwith i'r ddau am fenyn rôl mynd a chanu'n iach, bydd colled anghyffredin ar ôl y dduches fach, a'r bardd a'i briod dros y ffin yn byw yn fain ar Fargerin. Mae beirdd di ail Eryri a'i chewri yn rhyd lawd i brynu tyddyn bychan yng Nghymru i'r hen frawd, ond gallai arian lifon stor o'r gwedydd pell sy draw i'r môr. Mi welais inna i'r darlun, a darlun digon du o'r cwpl trist yn cychwyn i ffwrdd wrth drws y tŷ, gan edrych dros y bryniau pell tu hwnt i'r ffin am gartref gwell. William Oerddwr. Fel ni sôn, un o'r tensiynau falle yn yr hanes yma, ac oedd Wil Oerddwr yn cyfeirio ato fo fanno.
Hynny di, bod o rhyddryd mewn ffordd i Carneddog aros yng Nghymru, na fydda ddim yn gallu brynu tyddyn i'r hen brawd. A sôn mawr wrth gwrs mae pobl o Loegr, pobl ddi Gymraeg ddoth i gymryd y Carneddi ar ôl Carneddog a Catrin a Hywel. Gobaith Carneddog y bydda Nancy Richards y Delanores ar un adeg wedi gallu prynu'r Carneddi, ond mi gynigiodd teulu Rwthrac yr awdures fwy nag y gwnaeth Nancy Richards, mae'n debyg. Ydy un person sy'n trafod llawer iawn â hi yn ystod y prosiect yma oedd llu o rhydderch, a mae gen llu o rhydderch go plentyn o fynd efo Nancy i'r Carneddi. Ac yn ei falch o gael ei chip bach i cho hi o 40 mlynedd yn ôl. Y walia brown yn y parlwr, canwylla ar ben y piano, rhyw bethau fel sy'n dod â phobl o amser maith yn ôl yn nes atan ni ac yn fwy byw rwysyd. Ar adag pan o'n i'n teimlo falle bod fi'n mwyn gloddio'r stori hefyd at fy nebenion creadigol fy hun. Ond o'n i yn meddwl y byswn ni yn lle bod hyn chydig yn dadleuol, ond o'n i'n meddwl swn i yn darllen rhyw damad allan o Place of Stones Rwthrac hefyd, oherwydd disgynyddion Rwthrac sydd yn dal i fod yn y Carneddi. Ac fel rhyw parhad chwerw felys am ni i'r hyn oedd y llun yma'n cynrychioli ar y pryd. Mae disgynyddion Rwthrac ar ylwyd y Carneddi yn siarad Cymraeg. A mae hynny yn hyfryd o beth wedi 40 o flynyddoedd. Ond does o ddim gwadu chwaith yn y gyfrol yma. Ddath yn boblogaidd iawn, yn rhan o'r freuddwyd yna, y freuddwyd Lundeinig, ddinesig yna, a ryw gyfnod penodol o ddianc i'r wlad a prynu tyddyn, heb fawr o feddwl falle am pwy oedd hwnna'n barod neu oedd wedi bod yno. Ond mae gen Rwthrac rhyw ddisgrifiad bach o'r ffarm fel oedd o pan nath nhw gyrraedd a hitha yn ei harddega efo rhieni. The holiday was arranged in North Wales, where we had often been before. We stayed as usual in Nantmor village and took familiar walks on the lower slopes of the mountain. My heart was still weak, My heart was still weak and we had to go slowly. During on the mountainside. We had often walked past it. It was the home of Richard Griffith, a Welsh writer and bard, and his wife, who was almost a recluse and seldom went further than her cowshed. He had farmed the land. There was a small hill flock and a few hardy cattle with the help of his son, Hywel. But when Hywel was found dead that summer, drowned in the lake on the other side of the mountain, the old man was unable to go on farming alone. The couple were to leave Carneddi, home of the Griffith family for many generations, and live with their eldest son in England. There was a bardic sign over the front door of the house. Mary and I had once been inside and talked with Mrs. Griffiths in the brown-painted, book-lined parlour. There was no fire in the grate, but a smell of coal smoke clung about the room, and a haze of it was visible in the kitchen. We had heard that Carneddi was notorious for its smoky chimneys. Above the parlour fireplace was a placard with no smoking on it in large letters. At sylw bobl yn croeso, mae'n debyg. But whether this was intended for visitors or as a silent injunction to the great, we did not know. We could see that here learning mixed with living conditions which were primitive by city standards and culture with a way of life that was almost as ancient as the hills themselves. Tuberculosis had reduced the Griffiths family until only Richard Griffiths, poet and scholar, survived among numerous brothers and sisters who had been born in the old cottage adjoining the present house. The house itself stood under the lee of a crag, and it was surrounded by a huddle of fir trees and one huge cedar. Sydd bellach wedi disgyn. It could be seen from miles away, alone on the spur, with ridge after ridge of hills piling up to the summit of Snowdon behind.
A stony track twisted and turned upwards, in places fading into wheel ruts through patches of bog. It threaded through small stone-walled fields and ended at last by the clump of trees and the house above. The farm was different from the English farms where we had played as small children. It seemed alien and austere to us, and yet there was a sense of ancient tradition and security about it that was absent from city life. Adael hwnna, fanna. Mae yna un trac ar yr album, da ni ddim mynd i ganu hynno, oherwydd ges i gymorth gwestai arbennig ar yr CD i berfformio hwnno. Mae Gwenan Gibard yn dod yn ymuno ar gyfer Galargan Catrin. A mi oedd Ruth Ruck yn fanna'n gwneud cyfeiriad at y diciau yr beth oedd yn endemig yn y teulu mewn ffordd. Oedd Catrin a Carneddog fel sonis wedi colli 4 o blant, 3 yn ei babandod, 1 yn ei arddegau cyn colli Hywelwyn. Doedd hyn, mae'n hawdd anghofio, doedd hyn ddim yn beth anghyffredin mewn teuluoedd gwledig yn y cyfnod. Ond yn amlwg mi gafodd o effaith ddwys iawn ar y 2 ohonyn nhw, ac oeddech chi'n clywed yn fanna bod Carneddog yn wedig yn dilyn colli i mab Cadwaladr yn 16 oed, wedi meddwyo i bod pwrpas o fewn ffiniau Carneddi, sy'n gwneud yr dadwreiddio yma'n grydelach byth rwsyd. Ond mae Catrin yn sgwennu llythyr wedi symud i'r Carneddi arall, sef yr enw'r oedd Richard y mab wedi rhoi ar ei dyf o'n Hinckley. Yn 1949, ar ôl colli Carneddog, mi fydd o farw 1947, cwpl o flynyddoedd ar ôl symud i Hinckley. Ond dwi'n dod nôl o hyd at yr llinellau yma o lythyr Catrin Griffith, oherwydd dwi'n meddwl bod nhw ymhlith falle'r pethau mwyaf dirdynol wedi darllen mewn darn o hebiaeth. Jyst yn mewn lediad i'r galar, a falle sut oedd pobl y cyfnod yn ymdopi ac yn cloi teimladau falle, bod yr golledion oedd wedi bod drwyddyn nhw'n ddiamgyffred. Mae'n sgwennu at J.W. Jones yn 1949, 4 blynedd ar ôl colli Hywel. Dydd Nadolig y llynedd mi fedrais grio am y tro cyntaf ar ôl colli Hywel, a charedigrwydd y Nadolig a dorodd yr argau. Felly mae'r dagrau yna'n cymryd cyhyd â hynny i lifo. Roedd 2 flynedd o'r ryfal oer ei golli yntaf fel a darfyn i'w wneud, wedi cloi fy nagrau a theimlwn fel dynes mewn breuddwyd. A na i jyst adrodd Galargan Catrin i chi, sy'n ddim gobaith a wneud y cyfiawnder nath Gwenan, ond falle o'n i'n cael argraff fanna o'r teimladau oedd heb i mynegu. A dwi'n derbyn bod yna gyfrifoldeb yn dod hefo rhoi geiriau anghega pobl. Nes i jyst ceisio gafal rhywfaint yn y teimlad yna, a falle dweud be ymhelaethu rhywfaint ar be oedd Catrin yn ei deimlo yn y foment yna. Mae'n oer mewn tre estron, a gafael atgofion yn teuru ar galon nad digon i'w diw. Ac yma yn unig daw clych y Nadolig drwy'r diliw. Aeth 3 o'm mhlant bychan yn gynnar dan gryman, a chroesi'r llu arian wrth hedfan tua'r hael. Ac un yn las lencyn aeth yntau o'r dyffryn i'w dilyn nhw wedyn am gadael. Y 5 a'i gwyliodd yn mynd draw o'i gwirfodd, a mynodd ei dilyn nhw drosodd rhyw dro. Yn nŵr oer Llundinas i boddwyd heb urddas, a'r deyrnas o'm cwmpas yn gwynpo. Caf ddatod y cloion a'r fudan o fidion, daw'r poenau fel ffynon o'r galon dan gel. Ac yma mewn gweiledd,
arwelu'r ymgeledd, cafwylo o'r diwedd yn dawel. Mi fe farw Carneddog yn 1947, fel ni'n dweud. A mi gafon nhw aelwyd glyd a chysurus yn Hincli. Dim gobaith iddo fod be oedd y Carneddi felly. A mae'r llythyr ola yna yn reidio'r dynol. A mi fe farw Catrin wedyn yn 1951. A mae'r ddau ohonyn nhw wedi claddu yn ôl y mynwent beth galert. Ac o'n i'n benderfynol y byddai'r album yma'n gorffan nid ar nodyn llawen, achos mae hynny'n reit amhosib, dwi'n meddwl. Ond falle rhyw nodyn ychydig yn obeithiol, y syniad yma o dychwelyd. A be nes i, fel nes i reit ar ddechrau'r album, oedd dychwelyd at yr hen gwallter llyfni a'i gerddi. A ar ei wely angau ym 1932 mi sgwennodd gwallter llyfni benillion o'r enw fynyddig. A maen nhw mor dwyllodrus o syml, maen nhw yn gyfres o ofynion, o geisiadau ar be mae o am i'w gyfeillion o'i wneud ar ddiwedd ei oes o pan ddaw'r amser i'w gladdu fo felly. A mae'n gofyn am send-off syml gwladaidd cael ei roi yn rwla heb fawr o ffys na chanu mawr na charagfedd. Ac pan ddarllen i hyn gyntaf, o'n i jyst yn teimlo falle bod rhai o'r dymuniadau yma oedd gan gwallter llyfni yn gweddu hefyd i'r hen Carneddog a Catrin wrth i nhwtha dychwelyd yn ôl dros y ffin i'w broi hynna'n at y 4 plentyn oedd yn y bedd yn ei rhaglun nhw felly. Cyn i mi orffan ar fy nymuniadau, mae'n gwbl bethau dwi eisiau gwneud. Dwi eisiau diolch i Tristan ar y sain yn y cefn. Dwi eisiau diolch yn fawr i Elis a Simi am ymuno efo ni. I Dan hefyd sydd wedi bod yn brysur yn trefnu fyma. A jyst i ddweud hefyd, da ni ar daeth, ond i noson gyntaf daeth, ond da ni fory yn yr ysgwrn cartra Heddwyn yn Nhrawsfynydd. Da ni'n y clwb iotio yng Nghanarfon nos Iau. A wedyn wsos nesaf ar y 19 o Fedi, felly 80 mlynedd i'r wsos y coeddwyd y llun ar glawr y Cymro. Da ni'n mynd â Carneddi nôl i Nantmor. Mi fydd yna berfformiad safle benodol, mi fydd ni'n mynd ar daith gerdded, perfformio rhai o'r alawon a'r caneuon a'r cerddi yma yn y mannau y mwyaf perthnasol iddyn nhw. A wedyn gyda'r nos mi fydd yna gyngerdd yng Nghapal Carneddog, Capal Penial yn Nantmor. Felly os ydych chi'n gwybod am bobl fydda fod diddordeb yn y pethau hynny, rhowch wybod iddyn nhw, mae o'i gyd o gymorth a chefnogaeth. Mi ddylwn i ddweud hefyd bod album Carneddi mi fydda i allan ar diwedd i werthu copis. Mae o werth prynu copi calad oherwydd mae'n dod efo lluniau ychwanegol gan Geoff Charles, mae'n dod efo llyfryn bach yma sy'n rhoi chydig o gig ar asgwrn bob trac hefyd. Ond, ia, dwi'n ddiolchgar iawn i chi gyd am eich gwrandawiad ac mi awn ni am fy nymuniadau. Geiriau gwallter llyfni ar fy alaw i, a wedyn da ni'n gweu i fewn yr emyn don, oherwydd mae gwallter llyfni yn gofyn am emyn syml, os oes rhaid canu un o gwbl. Mae'r emyn don cysur, un o'n hoff alawon i full stop, dwi'n meddwl. Just yn gweddu'n berffaith i hynny. Felly, ia. Gleddwch fi pan fydda farw, heb un galaroch na chri. Os rhowch garreg, rhowch un arw, dyna fy nymuniad i. Fe gaiff natur wisgo amdana, fy nghafell yn y glyn.
Hwyr yn well na neb ohono, gadwch chi fi'n ei gafin. Nid oes arna fisio bregaeth pan y rhoddir fi'r clai. Peidiwch adrodd fawr o'm hanes, hawddach cofio camp na bai. Henwch emyn syml a ryw don o'r cywair llon. Gwna bydd y diwrnod hwnnw, na bydd Covid yn Gymron. Diolch yn fawr i Elis Darby a Simi Singh.